Ki te ao tōrangapū, i te marae o Rēhua inapō i whakahaerehia ai te taupatupatu whakamutunga i waenganui i ngā kaitono i te tūru i te rohe o Te Tai Tonga. Engari kāre ētahi o te hunga i tae ā-tīnana atu i rata ki te kounga o ngā kōrero i puta. I tīmata i runga i te rangimārie. It was set up by Māori, for Māori and of Māori. We can lift up the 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 income levels for many industries and for many of our whānau out there. Mea rawa ake, ka tū tēnei māngai auraki o Reipa, ka puta ngā whakahē. We actually came to hear the taitonga and you got a double shot there. There are a lot of Māori who are on the general roll and are on the Māori roll and I think that they should have an opportunity No, I don't want to get into an argument. No, no, I'm not going to an argument, but I am just, no. Ko te tīmatanga noa tērā o ngā taupatupatu i waenga i ngā kaitono me te hunga tautoko. Do you want to go for he tonotono nā Nahirara when you're around the table? Plenty e hoa. Foreshore and Seabed Act. Yeah. Terrible. Waitangi Tribunal. Just talk about your kaupapa and stick to it. Pahupahu, e, e, ka, ka titiro haere kē ki te, ki te whakamau, mō te aha? Mō te aha? Nē, ko hipa kē tērā wā. Nō reira, kei te kaha werohia tonu ngā kaitono mō te Tai Tonga, engari tērā tētahi reo kīhai i rangona i te pō nei, ko tērā o Clinton Dearlove, kei Murihiku kē ia e whakapoapoa pōti ana. The blighter didn't turn up. So, you know, what do I say is that if, you, if you're not uh, on, the, on, on stage, then my vote's going to go, uh, you know, well, it's going to go to Labour. Heoi kua tau kē hoki ngā whakaaro ki a Rāhui Kātene, he hui tēnei i whakamārō ake i tana tautoko. Te māia o tana tū ināianei, te mārama o te whakahoki, te, kua, kua, mai te toru tau, kua kite mātou, ā, kua pakari koe nāianei. Mutu rawa ake te pō ka tau anō te aio, ka hāngai te titiro ki te rā pōti. Irina Smith, Te Karere.